Use Italian verb andare in simple sentences. I go to the bar to work. Io vado al bar per lavorare. I go to Italian class at 7 p.m. Io vado al corso di italiano alle 19. Are you going home? Tu vai a casa? Mario, are you going to the cinema today? Mario, tu vai al cinema oggi? My brother goes to work at 8 o'clock. Mio fratello va al lavoro alle 8. Maria goes to the restaurant. Maria va al ristorante. We go to the supermarket. Noi andiamo al supermercato. You all go to school. Voi andate a scuola. They go to work at the bar. Loro vanno al lavoro al bar. Please like, follow, and share. Thank you.